Okay. Það er hljóðfyrlestur um Makefile sem raunverulega nánast að sama ég búin að vera að segja hér og hann kemur inn, já og svo þessi Digital Time Classi líka já. Ok, heyrðu, þá skulum við hérna aðeins fjallum prófið og svo bara verður þið að vera duglega að spyrja vegna sem ég ekki með mikið efni hérna rifum aðeins upp hérna námsmatið það eru þessi þrjú skilaverkarnir sem gilda 15% svo eru dæmi tímaverkarnir sem gilda 10% og þar eru það 7 af 10 sem gilda til einhvernar 7 af bestu 10, svo eru 2 hlutapróf búin að vera 20% samtals þau hafa verið valfrjáls þannig að og þess vegna gildi lokaprófið 55 til 75 þannig að nefandi sem hefur til dæmis ekki mætt í hlutapróf lokaprófin gilda 75% fyrir hann en nefandi sem hefur mætt í bæði hlutaprófin þá gildi lokaprófið 55% Og svo eru sömu sem mættu ekki í hlutapróf nr. 2 heldur mættu hlutapróf nr. 1 og þá gildir það 65. Þannig að þetta er svona, þetta er námsmatið. Hvað getur komið á prófi? Já, þetta passar aðeins við spurninguna sem koma á þann. Já. 5. 5. Já, spurningin var semst hver var meðalengun á hlutaprófi 2 og hún var 5. Meðalengun á hlutaprófi 1 var 7,6 ef ég manna rétt. Hvað getur komið á prófi já? Sko, þetta svona high level svarið. Allt sem passa við hæfni viðmið námskeiðsins. Það ættu nú kannski aðeins að skoða það. Hvað hæfni viðmið? Hafið þið skoða það? Bara í byrjun á, já, ekki óvægilegt. Sko, þetta eru hæfniviðmiðin. Það skiptist í, sko, í þekkingu, leikni eða þjálfun og hæfni. Og hérna til dæmis í þekkingu, nemandinn á að geta lýst hvað felst í hugtökunum hjúpun, upplýsingahuld og hugrann gagnatag, geta lýst hvernig klasastýðja við ofangreitt hugtök, skiljumunin á yfirlýsingu og útfæslu. Þannig að þetta svona að nemandinn hafi þessa búi yfir þessari þekkingu í lok námskeiðsins. Leiknisparturinn auðvitað sá stærsti, sko, enda þetta forrituna námskeið, þar sem hefur mikið með leikni að þjálfun að gera. Þannig að nemandinn hér stendur nemandi getur nota samþætt þróunarumhverfi til að þróa því að forrit, það náttúrulega bara kóblóks í okkar tilviki. Útfært, prófað, aflúsað, breytt og útskýrt forrit sem notar eftirfarandi grunneiningar í forritun, breytur, tög, segðir, gildisveitingar og svo framvegis. Hérna bara upptalning á ýmsum hlutum sem við erum búin að vera að tala um á önninni. Vali viðeigandi skilyrðisetningar og lykkjur fyrir tiltekið verkefni. Þetta er verið að tala um hluti eins og eðlilegt að nota forlykju þessu tilviki eða dúvæl eða vællykju. Eðlilegt að nota if-setningar eða kannski switch-setningu frekar. Beita ofansækjunni hönnun. Til að brjóta forrit upp í smæri einingar, þetta eitthvað sem hefur náttúrulega búin að vera að hamra á allan tíman, hefur ekki. Top-down design. Beitt mismunandi aðferðum við stíkun færibreytna. Þetta þýðir sko parameter passing. Þannig að hérna call by value versus call by reference. Skrifa forrit sem nota benda og kvikli fylki. Þetta útskýrir sig sjálft, ekki. Beitt fjölbindingu tengslu við aðgerðir, þetta eru operator overloading. Greint, útfært, prófað, aflúsað, breytt og útskýrt forrit sem notar klasa. Svo, þannig að þetta leiknisparturinn og svo hérna hæfni er bara einn hlutur hér og það kemur kannski ekki óvart vegna þess að, sko, að þetta svo mikið svona grunnatrið sem við erum að fjalla í þessu námskeið sem hefur mikið meir leikna að gera en hér stendur þó hannað og þróa forrit fyrir vandamál sem líst er á almennan hátt. Og þetta er eitt af því sem að þið eigið að geta gert þegar þið eru búið með námskeiðu. Og þetta er einmitt eina ástæðum fyrir því að hérna, ég í sömum tilvikum, ég á reyndan í mörgum tilvikum, lísti ekki vandamálinu sem að þið áttu að leysa nema á almennan máta. Ég gaf ekki ykkur nákvæmar lýsingar á því sem þið áttu að gera. Og þá kom stundum, hérna, ég tók eftir að Piazza að nemendur voru að, hérna, Já, einhver má segja, kvarti við því að hafa ekki fengið nógu nákvæma lýsingu. En ástæðan akkurat þessi hér. Og ég held ég að við myndi vísa í það að þegar maður er komin síðan út í atvinnlífinu, þá fær maður ekki nákvæma lýsingu á því sem maður á því
sko hvernig maður á að forrita hlutina. Maður fær náttúrulega lýsingu á vandamálinu en ekki hvernig á að brjóta upp í einstök föll eða einstök klasa. Það vandamálið okkar sem forritarar er það ekki. Að finna það sjálf út, finna bestu leiðin út. Ok, þannig að þetta sem hæfni viðmiðin og allt sem passa verið þetta þá eitthvað sem að ætti að geta komið að prófi. En efni sjálf, það eru þá þessi fyrstu 12 kaflar í kennslubókinni og svo náttúrulega líka hefur við verið með svona stoðefni eða stunnisefni sem þessi kennslubók hérna, sem ég hef verið að þýða, hugsaði eins og tölunarfræðingur. Og það, þið eigi alveg að sjá eða þið farið í námsáætlunina eða kennsluáætlunina, þá sjáuði hvaða kaflar úr þeirri bók hafa verið teknir eða hvaða kafla ég hef vísað í tengslu við efnið úr aðalbókinni. Nú svo stendur hérna efnið til prófs, jú það eru skilaverkefni og dæmitímaverkefni. Það gefur þá til kynna að það gæti þessan að komi bara spurningar úr þeim verkefnum í prófinu. Allt efnið þá til prófs, hvort sem það eru verkefni sem það hafa unnið eða hérna kaflar eða efnið úr bókinni. Uppbygging á prófinu það verður svona eða við getum sagt það verður að minnsta kosti sirka svona, það getur verið að þessar prósentur séu eitthvað svona til og frá örlítið, en þetta allavega ljóst að þetta verður sirka svona krossapróf 20% 45 mínútur 15 spurningar það þýðir það að þið hafið 3 mínútur á spurningu, eða ekki í þessum fyrsta hluta forritunarprófið síðan megin þungin í þessu, það 80% og það eru 2 klukkustundir og 45 mínútur og það eru svona 4-5 verkefni í forritunar 4-5 forritunar verkefni þetta þýðir sko 3.5 tími það ekki, samtals en það verður sko eftir krossaprófið þá verður 15 mínútur break og sem því þá að já nefndu geta allmest farið út eða vilja, segjum að þessi stödd hérna í M101, maður geta farið út og síðan eftir 15 mínútur þá ræsiðu ykkar vélar og 15 mínútum síðar og þá liðin hálftími frá sko því að krossaprófinu lauk þá hefst raunverulega prófið forritunarprófið ég sé að venda fyrir mér þannig að ef að nefandi sko hann getur raunverulega byrjað á sínum prófum leið og hann komin í samband þannig að það hugsanlega hægt að græða smá tíma þarna en þannig að forritunarprófi gæti þessan orðið alveg 3 tímar hjá ykkur skilu ef að tökum dæmi að þeir sem í fyrri hóp þeir byrja prófi klukkan 9:00 klukkan 9:45 krossaprófi búið þá kemur hlé, klukkan 10:00 byrja allir að ræsa vélarnar sínar en svo er officially hefst forritunarprófi 10:15 en hér þá smá gluggi frá 10 til 10:15 ef að prófið komið upp þá þetta að byrja, það enginn sem stoppa það af Já, ok, alla spurningar setja fram bæða á íslensku og ensku, þannig að þetta ekki spurningum að það mun ekki hvernig íslenska hugtæki var eða enska hugtæki var, því hafi alltaf samsvarandi texta á íslensku og ensku. Undirbúningurinn, já, það svo sem kemur ekki óvart, forrita. Nú það auðvitað þannig að sko, það bara, hvað, ekki vika til stefnu, sko, í prófið. Þannig að það er reyndur að þetta að gera ýmislegt á viku sko. En eins og ég held ég hafi sagt við ykkur einhvern tíma áður ef að þið hafið verið mjög duglega á önninni þá forritunarprófið ekkit áhyggjuefni ef að þið hafið ekki verið duglega eða hafið lent í miklu vandræðum þá eru þetta erfiðara mál af því það er ekki að bjarga hlutónum á einni viku sko. En forritun hún náttúrulega að mjög miklu leiti til æfing þannig að ef að þið hafi verið duglega að æfa ykkur þá ætti þetta ekki vera stór vandamál og nú hafið þið allavega einhverja daga líka til þess að æfa ykkur ennþá frekar
Og það var spurning hvað maður að gera. Já, til dæmis hérna segi ég fór þetta verkefni í lokvers kafla í kennslubókinni. Það fullt af verkefnum í kennslubókinni sem hægt að æfa sig á. Fara yfir dæmatímaverkefnin og svona alltaf alveg sérstaklega ef að það hafi ekki þegar forritaðu. Það segja sko, þetta eru 10 verkefni og nú gerir ráð fyrir að það sé ekki allir sem búin að glíma við öll verkefni og þá að gera það og kíkja ekki á lausnina sko, fyrir að þeir eru búin. Þannig að þeir lærið ekkit á því að kíkja á lausnina. Reynið þess að glímið við verkefnin og athugið síðan lausnina. Og sama gildur auðvitað skilaverkefnin sjálf. Svo eru þetta að leysa gömul próf. Það eru þarna þessi próf síðustu 3 ára sem inn á hérna prófabankanum. Og síðan það þessi punktur að finna æfingar á vefnum. Það auðvitað til ýmislegt á netinu. Það sem þið getið, ef við leiti bara að C++ exercises eða C++ old exams eða eitthvað, þá ætti það að geta fundið ýmislegt. Já. Nei, það ýmislegt. Spurningin þarna með þetta CPP-forritun, Mushak, það eru ýmis verkefni. Hluti að held ég séu reyndar úr bókinni, en það getur verið ýmislegt gömul verkefni, gömul prófdæmi og svo framvegis. Já. Ég held að það á tímabili þá var í kringum 1/3 fall. Nei, það sérst 1/3 af þeim sem taka lokapróf. Já. Já, sem ekki aðgengileg. Já, það eru bara nokkur vídeo. Já, ok. Já, akkurat. Já, það þarf að kippa til að, sem málega það inn í CPP-forritun eru nokkur vídeo sem ekki aðgengileg vegna þess að þetta eru þá verkefni sem þið hafi verið að vinna. Já. Þannig ég skal reyna muna að koma þeim aftur þannig að þau séu aðgengileg. Já. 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 Nei, auðvitað var elvitt að alhafa en ég myndi segja ef að þú hefur gert öll skilaverkefnin 3 plus og líka dæmatímaverkefnin og hefur ekki átt í erfileikum með það, þá þetta okkar einnig grein. Já, þá ekkert sem á að valda þér vandræðum í prófun. Já. Já. Svörin fyrir þau verkefni sem eru ekki þegar komin inn, þau munu koma inn núna helgina, þannig að þá að vera með öll svör. Hins vegar ekki hægt að lofa því að allar einkunnir verði komnar inn. Það bara, þetta svo rosaleg vinna að fara yfir þetta. Hérna var spurning. Já. Á nákvæmlega sama hátt og við höfum gert. Það að segja, bara á þessum grófa skala 0, 2, 5, 5, 7, 5, 10 fyrir hvert verkefni sko. Já. Spurning hvað það? Já. Heitir það lokaverkefni? Já, það aftur fyrir þá sem að hlusta, það hefur verið að tala það sem er á CPP-forritun. Já, það eitthvað sem heitir lokaverkefni eða lokapróf. Já, ef það stendur lokapróf, þá er það lokaprófsverkefni. Já, í prófa bankanum. Þar er hvað, hérna er það ekki? Þá sjáið þið próf síðustu 3 ára. Þannig að þið eigið að sjá hérna próf 11, 12, 13 og reyndar hérna vorið 2014. Já, þannig að þið eru með að minnsta kosti 4 próf hér.
það mögulegt að gera það en það bara of mikið vinna til þess að hægt sé að gera það. Það sem að, sko, það sem að ég myndi mæla með að myndi gera varðandi þessi próf að vera dálítið virk í því að sko, tala saman á Piazza af því að það ekki til lausnir fyrir þessu að þá lausnir ekki aðgengilegar að þá og sérstaklega þið lendi einhverju vandræð með einhverju atrið, bara sendi inn spurning á Piazza þá einhverju aðri nemendur sem geta svara eða þá ég ef ég á vaktinu og svo framvegis Já það verður líklega ekki nei, ég sé fyrir mér að verkefni verður frekar þannig eins og þau voru í hlutaprófunum að þið fáu bara eitthvað vandamál og þið leysa það og síðan það bara sko, að því skalin svo grófur hvort þið í einkunnagjöfunni ef að þið leysi verkefnið og fullnaði þessum kröfum þá fáið þið 10 fyrir það ef það einhver vandamál við það þá getið þið mestalega fengið 7-5 Þannig að það verður ekkit brotið frekar niður að þessi hluti af verkefninu gildi sko 3% eða það verður ekki þannig. En ég lóta bóðan með, ef þú færðu að setja þetta húsja, Jó. Alveg saman að fá forritið þessi illa innmyndað og kjartaðið. Jó, þetta ekki kjartaðið. Já, akkurat, ég meina að það verður farið yfir hverju einustu lausn eins og við bara höfum farið yfir verkefnin þannig að það gildir nákvæmlega sami prófuna eins og í verkefnin það ekki garantí að fá 10 fyrir verkefni þó að sé accepted í músjök Já, allir taka krossapróf á sama stað eða reyndar ekki á sama stað vegna þess að komast ekki allir hér sko það verður einhverjar fleiri stóður en síðan hérna fara þeir í tölvustofu sem að þurfa að komast í tölvustofu. Það ætti próf eða kennslusvið að láta ykkur vita Þau eru allavega búin að fá skiptinguna, það ekki? Og væntanlega kemur það þar þá? Ég bara ekki klára því. Hvernig það almennt þegar, hvernig vitið þið hvar það að vera? Í próftöflun á mæskúl, ok. Þannig að það kemur þá þar, líklega. Einhver fleiri atriði? Það er enda voða misjaft, sko, hvort að svör eru aðgengilega ekki. Almennt, já, ég veit ekki hvort að segja, almennt, ég myndi að segja, almennt í tölvunarfræðideildinni eru svörin ekki aðgengilega. Og það eru margar mismöndi ástæður fyrir því, sko, ég svona, mín ástæði svo að einhvern tímann var ég enda með svör aðgengileg þá var reynslan svo að nemendur æfðu sig ekki á prófuna heldur skoruðu bara svörin og grættu ekkert á því þannig að þá, ég færi þá leið að bara byrta ekki svörin láta nemendur sem sagt vinna dálítið saman með að finna út hver eru réttu lausnirnar. Nota þetta Piazza, þið getið þess vegna sko póstað svörum inn fyrir einhverjum dæmum og hérna og sagt býtu er þetta rétta leiðin að gera þetta? Já, spurningin sem skort að prófið í ári sé sambarlegt því sem inn á prófabankanum. Sko, það sem inn á prófabankanum frá 2011 og 2012, það voru ekki tölvupróf. Það voru skrifuleg próf. Og þá var við að prófa, með minnir að þar hafi verið sko fleiri dæmi og minni. Þannig að breytingin allavega þessi að það eru stærri dæmi og færri. Já, og það ætti þá verið að freka sambærilegra við 2013. En svo náttúrulega alltaf eins og hérna, próf eru aldrei algjörlega sambærilega, það eru mismunandi kennarar, það eru sum atriði sem eru aðra áherslur í námskeiðunum, það eru einhverju hluti sem sleppt með það sem var ári áður og svo fræðins. Þannig að það er ýmislegt svona sem kemur auðvitað inn líka.
Já, sem spurningin hvenær maður fær kubbin til að starta vélinn sinni, það leið og krossaprófið nei, ekki leið og krossaprófið búið, heldur þegar að 15 mínútur eru liðnar, þegar að skriflegi hlutin, nei, forritunar hlutin byrjar. Já. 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 Og þá reyndar það þannig að sko, þegar þið fáið kubbin, það fáið þið líka prófið á blaði. Þannig að þið getið séð, sko þó að þið kikki ekki inn hjá ykkur leið, þá getið þið byrjað að skoða hérna lausnina. Nei, ekki lausnina, þetta, heldur. það væri einfalt próf. Já, ég myndi segja að það væri sko, að minnsta kosti myndi ég segja að sístring væri ekki eitthvað sem að væri þið væri látið sko útfæra það væri ekki hluta einhverju verkefni við höfum hins vegar daldið talað sístring án svo þegar það hafi verið hluta af verkefni þannig að það í sjálfu sér hluti á námsefninu en það ekki, ég myndi ekki segja heyrðu, útfærið þennan klasa með því að nota sístring Já, ég held að það sé nú eiginlega ekki Já, sko, jú, það eitt sem mann eftir þú spyrir þessu sem spurningin svo hvort það séu fleiri atrið heldur en sístring sem að minni áhersla á núna heldur en hefur verið þá myndi ég segja líka að það eitt sem að hefur, við höfum raunverulega ekkert unni með í verkefnum og það file.io Þetta það að lesa og skrifa í skrár Og það bara vegna þess að við höfum bara ekki verið að prófa það í Músjak, heldur að hefur allt verið lesið í gegnum svona standard input. En það samt sem áður í sjálfu sér ekkert nýtt þar, vegna þess að það bara eins og hver annar straumur. Það skiptir engu máli hvort að við maður að streyma einhver út á, hérna, út á skjá eða út í skrá, virkunin alveg eins. Einhverjar fleiri spurningar? Já, góð spurning. Þegar maður brýtur niður forrit á maður að splitta þeim upp, þá þetta sérstaklega verið að tala til dæmis spurningu í sambandi við klasa. Nei, ég myndi að segja að svara væri nei við þessu vegna þess að þetta ekki eitthvað sem að þið hefur verið gert krafa eða gerð krafa í verkefnum ykkar, Og þetta myndir enda þýða það líka að þið þyrftu að sippa lausnin ykkar áður að þið sendið hann inn í Músjak. Og það ekki einu sinni ljóst að það gangi í síndavélni. Þannig að ef það nánast öðrutt það ekki að einhver spurning kemur með sambandi við klasa, það hefur alltaf verið ef þið skoðið hérna þessi gömlu próf og klasa umfyllunin stór hluta námskeiðinu. Og þá munið við geta skrifað bara ykkar klasa í einni skrá. Þá ég að tala sko að meinfallið ykkar og yfirlýsingin á klasanum og útfæslan allt í sömu skráni. Jó? Já, þú meinar að það að setja ekki yfirlýsingu sérstaklega og svo útfæslu fyrir neðan. Já, nei, það eitthvað sem maður myndi ekki skipta máli í prófi, nei. Jó? Sko, þarna svarið við þessu eiginlega alltaf það sama, sko. Spurningin semst eigum við að kommenta kóðan. Sko, stundu segja menn, the comment is in the code. Það að segja, það dugar að lesa kóðan til þess að skilja hvað forritarinn að gera. En þetta gildir náttúrulega engöngu ef að hann vel skrifaður, það ekki kóðin. Þannig að þið verðið alltaf að hugsa það, ef eitthvað finnst sjálfum að þið sé farin að gera eitthvað svona sem alltaf flókið, þá hjálpiðið þeim sem að fara yfir með því að setja komment. Þannig að ef að sá sem að fer yfir skilur ekki hvað þið að gera, og þá náttúrulega bara hættan svo að þið fá ekki það sem að þið teljið þið eigið að fá fyrir dæmið. Þannig að það svona ykkar hagur að setja inn komment
þar sem að það, þið eru að gera eitthvað sem raunlega þarnast einhverja skýringa. Ekki eyða tímanum að setja inn komment eitthvað sem trivialt. En þess að þá það bara the comment is in the code, þið getur notað það, sko. Þú veist, ekki verið að setja komment á getfall í klasa til dæmis. Að vita allir hvað það hvað getir sko. Eitthvað sem flóknar útfærsla, þá getið þið sett inn eitthvað sem að hjálpar þeim sem að lesa. Já. Já, sko spurningin semst ef að þið skilið í prófinu lausn inn á Músiak og fáið ekki acceptið á hana, fær maður þá einhver stig og svarið já, það farið yfir alla lausnir hvort sem að það fá acceptið eða ekki. Já. Hvernig getum að séð lausnina sína? Í hlutabrófi 2. Það ekki einfalt. Það ekki einfalt. Það að segja að það engin automatisk leið til þess. Auðvitað eigum við lausninar, sko. En Nei, vandamálið það að Músiak ekki, Músiak í prófinu ekki Músiak sem þið að nota í verkefnum. Músiak í prófinu lokal Músiak sem keirir í minni. Þegar þið starti síndavilinu ekkar á köpnum, þá keirist Músiak upp í minni, svo startið þið brásernum og hann talar þá við þetta Músiak í minni. Þetta þýðir til dæmis það ef að þið slökkuðu ávort á vélinu í prófinu, þá allt horfið, af því þetta allt keirandi minni. Og síðan það sem gerist að það tekið reglulegt afrit af lausnunum ykkar í prófinu sjálfu, yfir að hann svo kallega prófaþjón. Þannig eigum við sko afrit af því sem að gerast á svona á einhverju ákveðnum tímabili yfir í prófinu. Og svo þegar ég ítið á submit í lokin, þá merkist það sem final submission. Og þá eigum við hvernig lokalausnin ykkar lítur út. En þetta ekki einfalt mál sko að hérna að fara að sérstaklega ekki fyrir sko 300 og eitthvað nemendur að fara hérna pilla þetta allt út. En já, allavega, ég get ekki alveg að svara því við þurfum eiginlega að hugsa það betur hvernig best að gera það. Eitthvað fleira? Ok. Ha. Já, það var ekkert meira þarna. Þá segi ég bara takk fyrir hennina og gangi ykkur vel í prófinu.